La montre. 2 fois, je regarde ma montre, et 2 fois, à mes yeux distraits, l'aiguille au même endroit se montre. Il est 1 heure après. La figure de la pendule en rit dans le salon voisin, et le timbre d'argent module 2 coups vibrants comme un tocsin. Le cadran solaire me raille en m'indiquant de son long doigt le chemin que sur la muraille a fait son ombre qui s'accroît. Le clocher, avec ironie, dit le vrai chiffre, et le beffroi, reprenant la note finie, a l'air de se moquer de moi. Tiens, la petite bête est morte. Je n'ai pas mis hier encore, tant ma rêverie était forte, au trou de rubis la clé d'or. Et je ne vois plus dans sa boîte le fin ressort du balancier, aller, venir, à gauche, à droite, ainsi qu'un papillon d'acier. C'est bien de moi. Quand je chevauche l'hippogriffe au pays du bleu, mon corps sans âme se débauche et s'en va comme plaît à Dieu. L'éternité poursuit son cercle autour de ce cadran muet, et le temps, l'oreille au couvercle, cherche ce cœur qui remuait. Ce cœur que l'enfant croit en vie, et dont chaque pulsation dans notre poitrine est suivie d'une égale vibration. Il ne bat plus, mais son grand frère toujours palpite à mon côté, celui que rien ne peut distraire quand je dormais, la remontée. Les accroche-cœurs. Ravivant les longueurs nacrées de tes yeux battus et vainqueurs, en mèches de parfum lustrés se courbent 2 accroche-cœurs. À voir s'arrondir sur tes joues leurs orbes tournés par tes doigts, on dirait les petites roues du char de Mab fait une noix. Ou l'arc de l'amour dont les pointes, pour une flèche à décocher, en cercle d'or se sont rejointes à la tempe du jeune archer. Pourtant, un scrupule me trouble. Je n'ai qu'un cœur, alors pourquoi, coquette, un accroche-cœur double? Qui donc y penses-tu près de moi? Carmen. Carmen est maigre, un trait de bistre cerne son œil de gitana. Ses cheveux sont d'un noir sinistre, sa peau, le diable latana. Les femmes disent qu'elle est laide, mais tous les hommes en sont fous, et l'archevêque de Tolède chante la messe à ses genoux. Car sur sa nuque d'ambre fauve se tord un énorme chignon qui, dénoué, fait dans l'alcôve une mante à son corps mignon. Et parmi sa pâleur éclate une bouche au rire vainqueur, piment rouge, fleur écarlate, qui prend sa pourpre au sang des cœurs. Ainsi faite, la moricaude bat les plus altières beautés, et de ses yeux la lueur chaude rend la flamme aux satiétés. Elle a dans sa laideur piquante un grain de sel de cette mer d'où jaillit nue et provocante l'âcre Vénus du gouffre amer. Le monde est méchant. Le monde est méchant, ma petite. Avec son sourire moqueur, il dit qu'à ton côté palpite une montre en place de cœur. Pourtant ton sein ému s'élève et s'abaisse comme la mer, au bouillonnement de la sève circulant sous ta jeune chair. Le monde est méchant, ma petite. Il dit que tes yeux vifs sont morts et se meuvent dans leur orbite à temps égaux et par ressort. Pourtant, une larme irisée tremble à tes cils, mouvant rideau, comme une perle de rosée qui n'est pas prise au verre d'eau. Le monde est méchant, ma petite, il dit que tu n'as pas d'esprit, que les vers qu'on te récite sont pour toi comme du sanskrit. Pourtant, sur ta bouche vermeille, fleur s'ouvrant et se refermant, le rire intelligent abeille se pose à chaque trait charmant. C'est que tu m'aimes, ma petite, et que tu es tous ces gens-là. Quitte-moi, comme ils le diront vite, quel cœur et quel esprit elle a. Coquetterie posthume. Quand je mourrai, que l'on me mette, avant de clouer mon cercueil, un peu de rouge à la pommette, un peu de noir au bord de l'œil. Car je veux dans ma bière close, comme le soir de son aveu, rester éternellement rose, avec du col sous mon œil bleu. Pas de sueur en toile fine, mais drapez-moi dans les plis blancs de ma robe de mousseline, de ma robe à 13 volants. C'est ma parure préférée. Je la portais quand je lui plut, son premier regard l'a sacrée, et depuis je ne la mis plus. Posez-moi
sans jaune immortel, sans coussin de larmes brodées, sur mon oreiller de dentelle de ma chevelure inondée. Cet oreiller, dans les nuits folles, a vu dormir nos fronts unis, et sous le drap noir des gondoles, compter nos baisers infinis. Entre mes mains de cire pâle que la prière réunit, tournait ce chapelet d'opale par le pape à Rome béni. Je l'égrainerai dans la couche d'où nul encore ne s'est levé, sa bouche en a dit sur ma bouche chaque pater et chaque ave.